Үтәген башланғыш мәктәп балалар бақшасында тәрбиәләнүше Ибрагимов Камил 5 яш, Шаймарданова Альфине 6 яш. Бала беля күбәләк Габдулла Тукай. Әйтәне күбәләк, сөйләшеп белгәләк. Бу қадар көп ашып, ормасың син нишек? Нишек сын тұрмышың, нишек сын күн көрмешің? Я пеше тізі, бабалам сырызы. Мен тұрам қырларда, бұлымда, орманда. Ойлыймын, ұшамын, яқты кейін болғанда. Иркәлі ғамсыя, құяшының яқтысы. Аш бұладыр мема, шешекілер көшесі. Тек қымырым бейп қысқа, бары бір кемені. Бұл яқшы, рән жетіне. Хамтима, сын мила.